Rahasia konten makan gak kenyang-kenyang. Sini gue kasih tahu. Kan pada penasaran gak sih kok gue tiap hari makannya banyak banget ya. Jadi rahasianya gue konsumsi suplemen dari Master Weight Gain. Ini suplemen herbal penambah nafsu makan. Dan yang paling penting ini udah Bepom loh. Dia ada yang kapsul sama juga madu. Jadi kalau kalian berat badannya gak naik juga ada garansi 100% uang kembali. Buset, mantep banget. Kalau kalian berhasil naikin berat badan ada hadiah juga.